Apo yang mambuek Peri ya masih bertahan tu? Ibarat kato amak wak dah. Iyo. Urang tuo lah, nak. Urang tuo masuak dah. Iyo. Barakik-rakik lah lebih dahulu. Barenang-renang lah ka tapian. Basakik-sakik lah lebih dahulu. Basanang-sanang lah di kemudian hari dah. Ha, basobok itu liak sanak yo. Jadi di video nan kini ko sanak, kito ka pai mangikuti jajak Sobat Ngarib sanak yo. Kalau bahaso Minangnyo, adu sanak manyabik. Jadi lokasi kini di Jorong Karatau, Nagari Limulungo, Kecamatan Lembang Jaya, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, model apo lo pesona di situ iko sanak, ikuti Mimin sampai salasai. Lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sanak, mari kito mulai dulu, sanak yo, perjalanan kito di kampuang niko, sanak yo, ka rumah tukang ngarit, sanak. Kalau bahaso Minangnyo, tukang sabik. Tu lah mulai nampak apo, sanak yo. Namo tu, sanak, kiro-kiro ni kaki ayam tu. Komen, sanak yo. Kito langsung sajo, sanak yo, ke rumah seorang sobat ngarit. Ha, sobat ngarit. Jadi, dunsanak yo, sebelumnyo, Mimin alah pernah lo syuting di kampuang iko, sanak yo. Cuma ka rumah sobat ngarit ko kini yo, sanak yo. Tu di sabalah kiri kito ado buah pisang nan sadang babuah. Lanjut, sanak. Mudah-mudahan beliau tu ado di rumah, sanak yo. Tu ado urang lalu jo Honda, sanak ah. Dah. Dan cuaca kini, sanak yo, di siko siap ujan, sanak yo, siap ujan. Mudah-mudahan pas kito syuting, cuaca ko semakin rancak beko, sanak yo. Kito langsung sajo ka muko. Tanpa basa-basi, kito langsung sajo ka muko, sanak yo. Ah, sanak. Kito lah tibo di muko rumah, sanak yo. Mudah-mudahan ado. Alhamdulillah ado deh, sanak yo. Kito langsung sajo ka situ. Kalau ka sinan jalan ko, sanak, tembus lai, dak buntu lai yo. Tapi kito dak ka sinan lah, kito mampir ka rumah sobat ngarit nan iko, sanak. Dan assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tuk Kuda. Hai, dari rumah, Wak. Sadang manga kini, ah? Sadang masak sabik, Uda. Iyo, iyo, iyo. Salam lah, Cik, lah. Ah, salam. Ka pai manyabik lah tu. Ah, ka pai manyabik lah, Uda. Ka pai nyabik lah, yo. Jauah nyabik dari siko nak? Lumayan dah. Lumayan, yo. Iyo. Tu ka pai kini lah tu? Ah, pai lah. Ndak maambiak apo lo, karuang? Lah, alah. Ambiak karuang lalu, Uda. Ah, ambiak lah karuang, lah pai se langsuang, sanak, yo. Iyo. Jadi Mimin jo sobat ngarit ko, siapo namo, eh? Namo? Ah, Peri, Uda. Peri, yo. Peri, yo. Ah, ka niak jalan, Uda. Kama tu? Maambiak karuang dulu. Ah, taruih lah. Langsuang se kito turuik se. Jadi, kalau jo Peri ko, sanak, kito alah bajanji lah lamo, janji sanak, yo. Jadi, kini bisa dulu syuting siko, sanak, yo. Kito rekam aktivitas Sobat Ngarit dari Padang, sanak yo, Sumatera Barat, sanak yo, model lo kiro-kiro. Di ma karuang tu, Peri? Lai dakek kandang Uda. Ah. Ambiak karuang, sanak. Oh, tu. Ah, ko karuangnyo. Bara karuang nyo bik kini tu? Kalau pagi ko anggaran sakaruang tu, Da. Sakaruang jawi bara ikua tu? Limo ikua, Da. Cubo caliak. Bisa dicaliak, Da. Cubo langsuang, langsuang sajolah, Peri, nan. Sagan lo das tu, ah. Oi. Jawi wak, jawi kampuang ni, Da. Masya Allah. Opor makanan siapnyo siko, Da. Iyo. Makan di nan siko, Da. Ah, langsuang sajo awak pe manyabik ni, nak. Langsuang awak. Ayolah. Iko dak lo makan, iko dak. Ah, tu. Oke, sanak, kito ikuti dulu, sanak, yo. Pai manyabik jo Peri ko, sanak, yo. Jauah ampek nyabik dah. Lumayan dah. Lumayan, ah, mulah, mulah. Lah, awak dulu dah. Tadi. Jadi, bara karuang Peri manyabik sahari tu? Anggaran empat karuang, Bang. Empat karuang, yo? Yo. Ah, kini, bara karuang rencana? Kini sakaruang dulu, Da. Lah ado, yo, siso yang patang lah masih ado lah, yo? Ah, siso yang patang masih ado dulu. Oh, berarti sakaruang sajo kini, yo? Iyo, sakaruang sajo dulu. Jadi, tiok hari, yo, Peri, yo, manyabik, yo? Ah, rutin, Da. Rutin, rutin. Lah hampir kegiatan sehari-hari itu. Iyo, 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 iyo. Diutamakan. Sekolah masih? Oh, sekolah tamatan SMP. SMP. Oh, dak nyambung lai? Di dana kurang, Da. Oi, biaya nak, yo? Yo, biaya. Ah, mudah-mudahan bakambang jawi sekolah liak nak. Iyo. Amin. Dak malu Peri jadi apo ko? Apo tukang sabik ko? Dimaluan, Da. Oh, lah tabiaso tu, apo yo ka dimaluan lai. Iyo, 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 mantap. Jadi, cito-cito Peri a tu? Kok cito-cito barek, Da. Apo cito-cito tu? Jadi pemain voli, Da. Oi, jadi pemain voli, yo. Ah, di ma nyabik, Peri? Aku lah sampai tampek Uda. Oh, siko nyabik, yo. Di sanak, kami ka manyabik jo Peri ko lai sanak, yo. Ah, jadi kito ikuti jejak tukang sabik kalau bahaso awak nah, dak? Tukang sabik bahaso kampuang awak. Kalau bahaso Indonesia no, sobat ngurip, yo. Oh, sobat ngurip. Aku sobek nyabik. Ah, yang ma rumpuik ka dicabik, ah? Diko walau dari sinan, Bang. Oh, oh, betul. Jadi, ba kok pakai baju panjang langan, ah, fungsi tu? Oh, malindungi tangan dari apo, Bang? Miang-miang rumpuik ko, Bang, ah. Oh, gata-gata, betul, yo? Gata-gata maksudnyo, Bang. Oh, pengaman, pengaman. Ah, nyabik lah, nyabik lah. Ah, sanak, yo. Nyabik lah, Uda. Ah, jadi. Uda yo mamiduan Peri sajo, ha. Ah, iyo, Da. Jadi, sanak, mode ko lah, aktivitas dunsanak manyabik di kampuang sanak, yo. Kalau Bang caliak di kandang tadi alah limo ikua jo Peri nak. Ah, iyo, Da. Dasarnyo dulu bara ikua, Peri? Suko dari mameliharo jawi urang lah. Dari ketek wak baian jawi urang. Iyo. Sampai nyo baranak, Da, sampai kini. Kambang. Kini lah limo ikua, yo? Kambang. Masya Allah. Ah, kalau manyabik ko, Peri, dari umua bara tu, Peri? Dari mulai dari 6 SD lah. Weh, sajak ketek lah, yo? Ketek lah, yo. Parnah luko tangan atau sagalo macam dak? Lah kasan tempur we tangan tibo lah, yo, nah. Ibarek urang baliak parang, nah. Iyo, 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 iyo. Takasan paluru we badan sado. Jadi kalau luko-luko ketek tu slow se, Peri, lah, yo? Lah biaso, yo. Istilah Minang, Peri, bamain api tabaka, bamain aia basah. Kalau bamain sabik tu luko tangan, dak? Iyo. Jadi, dari SD manyabik, yo, kini lah tamat lo SMP, Peri, nak? Iyo, Da. Ah, jadi, apo yang mambuek Peri, yo, masih bertahan tu? Ibarek kato amak wak, Da. Iyo. Urang tuo lah, nak? Urang tuo masuak, Da. Iyo. Barakik-rakiklah lebih dahulu, barenang-renanglah ka tapian. Basakik-sakiklah lebih dahulu, basanang-sananglah di kemudian hari dah. Pandai lo Peri ko, sanak. Jadi, ya, saketek yang disampaikan Peri ko, sanak ko, tapi bermanfaat kalimatnya, sanak, ya. Tu. Dimasuakan ka karuang lai, sanak. Dak barek. Hah? Dak barek. Lumayan. Lah biaso nak. Tu manga rencana ini lah tu. Mangkek cirik jawi lah, Bang. Oh, mangkek cirik jawi lah. Yo. Banyak aktivitas ni ya. Ih. Taruihlah. Kito barasian dulu sanak ya. Nyo sakali barari barasian do, Peri? Satiok ari dah. Satiok ari yo. Yo. Oh, mambarasian apo lo sanak? Cirik eh. Oi. Oi, dibarasian taruih ya. Yo. Cangkua. Cangkua tu ah. Iyo. Satiok ari ya. Iyo. Wah, oh, ado ni ketek ciek siko ya. Iyo, duo dah. Duo ya. Iyo. Iyo, iyo, iyo. Tu sanak. Lah. Ko bisa lah jadi pupuk ko, nak. Bisa. Bisa jadi pupuk ya. Bisa jadi pupuk kandang, Bang. Yo, pupuk kandang, nak. Oke, sanak, mungkin sampai di siko dulu perjalanan kito hari ini, sanak, ya. Mudah-mudahan, insyaallah, kito basuo baliak di video berikutnyo.